Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon rimchaksoa, na·simang da·alni koborrangko knae rangskana gita man·gen. Da·alni koborrangko parakatenga. West Bengalni Malda a·jao bilsi 11 ong·gipa me·chik bi·sako mamatang ka·saninggija sko sotenba so·otaha. Kobor ra·timgiparangni aganani gitade, ia bi·sa January jani 29 tariko gimahachim, indake ia bi·sani be·en aro skoko Malda songjinmani dingtang dingtang biaprangonikosa man·aha. Ia bi·sani gimana skang bilsi 27 ong·gipa mandeko ia bi·sa baksa CCTV footage-oniko nikna gita man·aha ine police aganaha. January jani 29 tarikni attam 6:15 bajimango ia bi·sa roramangahachim aro nokona re·bapil·jahani gimin uni pagipa police station-o badi ka·aha. Indake dos dakgipa mandeko siksandianiko dakengon, batanggimin somaio ia bi·sani pagipa uko mande jinmani mikkango baitaba changna dokahani gimin a·jak sokna gita namchikgipako so·otskaha ine dos dakgipa mande an·tangan ku·rachakaha. Iani gisepon ia me·chik bi·sako so·otna skang tilek ra·akon ineba police-rang chanchichipenga. Ia a·sel ong·ani kobor songjinma gimikchina gipangahaon dos dakgipa mandeni kosako rakasatiko on·na nanga ine dabienba bang·a manderang jingjengataniko dakrangtokaha. Da·alni koborrang iarangsan, ramba·a, nisoenggipa sakantikon mitela.